nkhani ya black box. Okay, anduna the Malumbo again. Nick Radio. The other issue, mina antaka kufusa wambindo kusandi kashida ka German black box. Kama pese ya mundeke, kama banga rekodi a conversation zinazote. Na utuza kuti ndege mene inamba kumeneku andafuna kuziwa kuti azazi kuti chinachitika ndi chani ambokoti amapanga rekodi a conversation osamina makamu ndege. Black box mene ilipo ili safe uzimotani. Malumbo nkhani ya black box kapena chintu china chili chonse chimene chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege. Mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha, koma tikambeza china chili chonse chimene chikhoza kuthandizira. Kuyeza kumene kuku kapena kafufu kameneyo atenga mbali ziwiri. Pakhala mbali ya technical yona za technical zikuti kodi zokhudza chimashini, then pabwera mbali ya mafacts. Kunkuyu anayankhula izi pa 18 June 2024. 2 weeks later akatswiri kunja anabwera kudzachita kafukufuku. Masiku ochepa atafika mdziko muno anatsimikiza kuti alandira black box kuchokera ku boma. That was 13 July 2024. German Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation, abbreviation timena kuti BFU, analemba pa website yawo 13 July 2024 nthawi ya 9:10 madzulo alandira black box komanso apezamo audio ndi zinthu zina zofunika pakafukufuku amene. Chingerezi chake analemba kuti we have managed to retrieve audio and other materials from black box of a plane that crashed in Chikangawa Forest on 10 June. Tafera kai nyamata. Mwachidule, BFE inalemba zimenezi pa website yawo on 13 July 2024. Anatuza kuti alandira black box kuchokera ku boma. Mwezi otsatira achakwera anakoza ulendo ku Germany. Anakhala ku 3 days kuyambira pa 21 up to 23 August. Amakwera njinga akapalasa. Panali mafunso ambiri kuti achakwera amakatani ku Germany. 7 days later, BFU inatusa report. That was 30 August 2024. Mu report imeneli anatuza kuti ndege inalibe black box. Zimenezi zinazodabwisa. Pa 13 July anatsimikiza okha pa BFU kuti apasula black box kuchokera ku boma la MCP. Patsogolo pake anasintha ndi kumatuza kuti ndege inalibe black box. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Mukamumvesera Vandilo Phiri ku Commission of Inquiry akamankhula akuna kuti rescue operation anatumiza asilikali ankhondo 170. Adafunsidwanso kuna kuti kodi asilikali amene wanalokwanira for rescue operation in a thick forest. Ndakuyankha kuti ayi asilikaliwo alipo 200. Akusintha ma statement. Ndiye mwe amene atuza kuti ndege yagwa kokhwitima kuna Malawi. Ndege yagwa kokhwitima. The answer is no. So contradictory statement is an evidence kuna kuti Saulos Chilima anaita uphedwa. Chimene tingadziwe anthu akafuna kupha munthu amakhala ndi plan. Imfa ya Gadama, MBC inalengeza kuti nduna folo zachita ngozi ya galimoto ku Mwanza pamene amapita ku Mozambique. Tikang'ana malongozi magazi anapezeka kwina, galimotonso kwina. Mitu inaphwanyidwa ndi mahamala komanso mabagaba. Kafukufuku atayamba, MCP inatuma anthu ndikotcha galimoto. Leyonso ndege anadula mapisi ndikuitumiza kuzomba. Malongozi anasalazapo ndi magredala a Joshua Valera akuti ndi m'bale wawo Chilima.
anatuza kuti Chilima adafuna yekha kupita umali. Hale Gandawire akutuza kuna kuti anatumidwa. Saulos Chilima anatumidwa ndi Chakwera mpaka anapasidwa 5 million. Ndakhala ndikunena dzana lomweri mukawerenge report ya MCP pakafukufuku ameneyo imene atusa mu December 2024 anafotokoza kuti Saulos Chilima pa 9 June usiku anapangidwa delegate ndi Chakwera kuti apite kumaliro akamuyimire akasambala. Achakwerawo na amene apereka 5 million kwa Chilima. Lero ndizomvetsa chisoni kuona anthu ena amene amenda Chilima akumpanga betray ndikumena kuti aya ameneyi anafuna yekha kupita umeneko. Chikhalirecho Minister of Defense ali Gandawire sana munthu wamba. Minister of Defense akutuza poveka bwino kuti Achakwera na amene antuma Chilima ndikupasa 5 million kuti akamuyimire kumaliro. Akuti ayi ndegeyo anapanga hala ndikasambala family. Inu ndege amene achita hala ndaboma bokosi lakasambala anakuwa ndaboma. Ndege imeneyi aboma anapeka 9 million. Even Saulos Chilima anakumuna mizia zambirimbiri chifukwa sanga yake akudziwa pa mwalira. But the truth is Chilima ndege janachila kwasiku sasa chile haya chifukwa yeye anapangidwa delegate ndi Chakwera ndege anakupasiku nganakuti anachita hala atonese receipt. Atonese receipt imene Chilima analipira kwa MDF. Anthu akafuna kupha munthu amakhadi plan. MCP inakonzekera kwambiri ufuna kupha Saulos Chilima. Lero tikumva za negligence. Those contradictory statements ndungolokwanira kuti munthu ameneyu anachita kuphedwa. Pomaliza timafuna tipempha boma nkhani ya black box muyang'ane bwino. Lero after 2 years akutuza kuti ndege inayo black box. Pachiyambi anatuza kuti black box ilipo. 2 weeks later akatswira ku Germany atabwera kuzachita kafukufuku anatuza pa 13 July 2024 marekodi alipo. Analemba pa website PFU anatuza kuti aboma la MCP awapasa black box. Ndipo black box imenemo apezamo audio ndi zinthu zina zofunikira kwambiri mpaka fukufuku ameneyo. Koma Chakwera adapita ku Germany mwezi otsatira wa August chifana khalango 3 days 21, 22 up to 23 August. Amapanga ma meeting achi sisi na anthu amenewo ndikumauza kuti ayi maudio amenewa musatuluse anthu asaone this and that. 7 days later APFU anatusa report ndikumatuza kuti ndege inabe black box. Ndeti mafuna tafuse amenewa aku Germany. Pa 13 July anatuza bwino kuti ada black box. Black box yake imene andirayo ya ufiti. Mulandu wopa agadama, mulandu wopa amatenje, atwaye kusangala, achiwanga, kupa kwa cheso tumwankhanza. Inu mkuziwa kuti agadama anali Mkristu wa Chikatolika. Akwakoma nsomali pa mutu anagwira korona yache. Atembo mkundiphelanji. Mkundiphelanji pa chifukwa chani. Vandu folo nthawi imodzi. Kwa unjika ngalimoto ndukataye kumwanza ati galimoto achitenga tiachita ngozi. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ine ndavomera kuti Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima.